Jalla. Oh, ich bin mal wieder drüber. Sind da was? Ja, du musst jetzt. Ups. Ging nur besser, Jungs. Film. Võtame auto värvid ära, siis pärast nagu ei ole. Mille kõla? Võtame kõik auto värvid ära, pärast ei tea, mis värv mingi asja on. Et lõpp. Tau. Ei, hilja juba. Tegel ma tõin su autot filmima. Mine pärast. Pane hommikud kõigele. Hommikust. Tule, põlevad! Ma olen sidur hommikul laiali. Aksjon oli Ja läheb sõiduks. Kes? On ka. Vaata, siin on keegi on selle kõrge silla, silla maha tõmmas. Kõrge, siit ei ole mitte midagi. Väga hullale. No mine nüüd! Ega see kinni ei ole? Seisma küll jääb oma käib. Pikad on. Üks läks vaikselt läbi. Anna pulti. Järgmine. Järgmine või? Jaa. Kui tohki üle kotti. Läheb suuremaks, Marju oli marja midagi. Aga siin on kõik tuua. Ei tule läheb. Aga täna rattad on ristis või nemad ei tule kuskile. Tuid väiksele ohtringu ja ärgmine.
Vaisid roolis või? On või? Kõrvalt mööda. Ja on selleks ka. Artal oli... Artal oli ju juhutanud tõmmadid ikka roverit. Soomest jäi. Suure roverit. Kui see, kes oli roverit, Jumal hea, sa jaksa, et rahti risti keerata. Mina rahulikult mööda harja ja... Eputa. Ei, ja mina tuleb risti, aga kohe rööpa. Ei, siin enam ei hoia. See on siuks hooga. Aga üllalt on täiesti ikkagi. Ei, tuleb. Ei, oi, vastu. Midagi on selle ämber, kellegi ämber? Ei, tule läbi. Kogu! Sisse ka. Sisse ja lõpe. Kus on lõpe? Aga lõpe sisse ja. Ei! Sorry! Raul tuleb rahulikult. Sellel pidi tagalukk olema selline. On elektriline lukk. Tule! Sinna poole! Tule eest ära! Aeglusti! Teine käik! Tule ka siledad kumid. Jookse, ma olen nagu põdra vaikik. Tunnust ära see. Ma ei tea, mul on... Varjulised kohad on kõige sitemad, kurat ma ei näe, kas... Midagi ei saa aru ka, jah. Kuhu poole ma pean pöörama, kas siin on midagi, et sellist kahtlast ei ole. No jah, kõik tahavad sõita, mitte seista. Seisime juba tükk aega. Minu järgi ma ütlen, et sellepärast... Ma ütlen, et seisime... Ei välja ennast. Vaata veel tarutada. Läheb.
Kaevab välja. Aga niimoodi, tasa pisi niimoodi hästi. Nii see külavalt äärast. Tiit, Svennove sureme. Aken kinni. Aga kinni suu. Ah, ei lähe praegu. No nii lähe, ta või olla ei lähe. Mitte mõla. Ei, ma saan nahta, kes kogu see küsin, kuidas sa ajad. Ja siis kui ta taas raulis, kui ta on sillad, et ei...
kun otetaan laavanturin, niin siis kun mehka, niin siis terveys saa jättää. Hea mõte, kui siia peale, jah?
Teil oli kõik. Ruudol oli kõik. Tagasi. Ole väga. Võta parem pool näe.
Oota, tulge eest ära, tule eest ära. Ärge väga kaugel. Võtta kaugel.
вас и заканчивается. Его машина. Nüüd ei ole tõmbajaid. Ja see tõmbamine sai juba lindi peale. Jah. Mis tal selle väikse kuuse vastu on? Mis te seda tahab maha lööta? Vaadake, et teile kaasega ei saa. Kaasega pihta ei saa nüüd. Tõmbavadki metsa ära või? Kaane puutavad rooli varmi. Ajutine lahendus. Pärast koduni peab vastu. Inim jõud. Roolist värvi on vaja, siin kohti välja kõmetada. Tere, mida metsa! Tere, veel, tere, veel! Lasku edasi! Ei, nüüd on normaalne! On mugav või? Tõmmad paned selle siit. Aga meie oleme siit, jah. Ütle, et ei läheks edasi. See tipp tuleb nüüd siit, et ei lähe. Kai ei kiinni. Tule hooga! Oh, meil on nagu siin. Tuleb. Jaa. Kumme või? Täiesti silevad kummed nagu. Ma arvan, et tuleb tore. Läheb minema. Ну что, у тебя такая большая? У меня супер замороженная. Сегодня некогда было на каникане. Поймали. Ай, ты сам улыбнулся. Ты заустал уго, как только это ломалико као улка, тавалось тапка. Она же ездит, как. Mene teised salt. Lastele, saab nii kohtel või nii väga.
Sama. Mitte kumbagi. Ta on mul venna tütre peika. Aa. Pensa vahel on venna tütre. Tule! Võta mu raaga vastu, aga... Ja oma jalal tuleb edasi! Aga mina sõikud siin vastu, et jääga Vahepeal viskab, et opa! Sul ei ole kahjuks neid kaasas. Need on enam vähem puhtas. Oma, nii tuhtas. Hüve Ta sõidab nii rahulikult. Ratast ringi ikka ei võta näe välja. Ma see, mis tõenud 110 krüppaga. Roppi ei suud pane vaata. Purju! Oota! Ilu asi kukkus ära! Ta läks vastu kivipõhjaga. Oh, nice.